Y seguimos llegando a más amiguitos. Ahora es el turno de este chocolatico. Miramos el perrito que andaba buscando comidita, nos detuvimos y le ofrecimos comidita. Nos dijo que sí quería. Colocamos el platico, le dimos las croqueticas y le pusimos el agüita. Siempre esperamos hasta que los perritos terminen para recoger el platico y la tacita para buscar el siguiente que le vamos a dar comida.